Tabuk haste gwnangwi kami amchairogo kaisa no khorang Bubagrani thansani choba eba Greater Tipraland ni choba. Abo hai kheno Tipra Mothani sengkrakrok salbrumno kwrwng kwrwng kami habanokrogo thangwi eba kami beser basarogo thangwi nok nogo door to door campaign eba nok nogo thangwi lukurok bai kok sawi tongo tei Greater Tipraland ni awaimungrok kokrok pirwi tongo. Abo hai kheno salbrum pirwi tongo 48 Karamchara amchaio bo. Tini ang belai kheno tongthogo, chini Tiprasarok chwng gorib wngwi mano, chwng bikhari wngwi mano, chwng nok huk kwrwi wngwi mano, chwng lama twi kwrwi wngwi mano, kintu but chwng nukha chini Kanchanchara VC ni je Punarbasan para eba para katalo phai chwng nukha je tamo wngkha je bo kwbangma no nok kwrwi, huk kwrwi, lama kwrwi, tini bok, tini aiphung sago, tini chwng ma chaya phung, ma nwngya phung, nok maya phung, chakiri maya phung, chwng rega 340 taka chwng maya phung, rega 200 din chwng manya phung, chwng bura buri bata 2000 manya phung, tobe chwng bwskang 2023 o chwng Bubagra loge ronai ronai. Obo simi ya baksa chwng CPM khainai rokni kokbo chwng khanaka, baksa BJP khainai rokni kokbo khanaka bok. Chwng dirgo bosor chwng CPM khaiphung, BJP khaiphung, tobe chwng bwskang 2023 o chini ostitto rokha khainani bagwi chwng Bubagra loge ronai, ma chathung, ma nwngya tongthung, je khaiphung chwng Bubagra loge ronai, nangkhai thwina nangkhai thwi ronai hinwi bo Nongni saka. O je nogo nogo je choba cholai tongmani koi din kakha tini bai? Tini bai kakha 3 din. Phainai salogo tei Phainai salo chwng chini uansukma tongo, bwskang chwng 2 tarikh o chwng Delhi obhijan tongo. Delhi obhijan chwng 10 tarikh rogo kiphilmani porio, chwng aro 12 hoite 13 tarikh bisingo chwng whole 48 Karamchara chwng cover khainai chwng para para o thangwi obo chini planning tongo. Hingke phainai salogo norok de hai khe je para para kasai tongmani jagao lukurokno teibo norok bai chubanani bagwi nwng tam koinai? Oboni bagwi hasteni joto lukurok sudu 48 Karamchara simi ya, hasteni joto lukurok chwng ang request khainani muchugo, chwng tabuk achugwi tongnai chwng tabuk jora ya. Tasara chini je Tipra Mothani je choba, obo sudu Tipra Motha party ni choba ya. Chini choba wngkha 20 ta je dopha, je chini Tiprasarokno bai khe chwng mathangnai mukti rwnai chwng oboni choba. Oboni bagwi chwng jotono tabuk akhlo nani jora, chwng nogo nogo thangwi, chwng tini chini bororok kwbangma tongo bujiya, chwng bono bujukna nango, nangnai, eba je borok siya chwng bono saima rwna nangnai. Oboni bai joto lukurokno haidok khainai, jotono chwng baksa khe thansa khe kuphur kwchak hinya khe chwng akholainani bagwi thansa khe. Khaimani, bo tabuk dusason khai tong phule. Sabo bo? Abo BJP government, bortomane to je sasok dol. Phainai 2023 o. Bohut ta se nuha, ghor ghor tiranga, hor hor tiranga, hor hor suchaloi. Ghore ghore BJP. Ghore ghore BJP, bohut khai tongo bo. Kintu nungkha sudu ang bekti ya, sara Tripura ni ba borokno bono nungwi tongo. Boni je tongmung, boni je character, je chini tabuk, chini je Tripura hani borokno bo bai khe chini jonojati hinwi bo chini borokno thwngwi tong.